Tipra hasteni Tiprasa kami amchai rogo rwngni hamkrai khwlainani bagwi juda juda samung bwtang yago yachagwi naharjak Tribal Welfare Department. Tangsalo Secretariat o Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarmani manjakmung bai juda juda tangpharno logi twi kokchap khlaijakha. Kokchapmungo tongo hasteni kwrwng kwrwng ashram rwngnok khobwi Ekalavya Residential Model rwngnokni member secretary, principal, Tribal Welfare Department ni executive engineer khobwi juda juda tangbidini tangphangno logi twi kokchapjakha. Kokchapmungni bisingtwi kokchapjakha bahai khe Tiprasa rwng swrwngnai swrwngnaijwkrokni bagwi rwng swrwngmungo taibo sep sap riwi manno. Kwlaisa khlaiwi bahai khe Tiprasa rwng swrwngnairokno sep riwi manno abono twi kokchap khlaijakha tangsalo. Kokchapmungno rwksawi paithago koktwma thumnani bwskango phai Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma sakha, tabuk hasteo kwrwng kwrwng hangkhoro khung 12 hai Ekalavya Residential Model rwngnok chengsawi rwjakha tei datino khungdok kwtal rwngnok chengjakna phaising. Abo bai baksa rwngnok khungtam phainai bisisani bisingo chengsawi rwnani uansukjagwi tongo hwnwi sakha Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Montri Bikash Debbarma teibo sakha, rwngnok hostel wngma bai simi hamkrai wngglak, rwngni hamkraibo khlainani nangnai, jotono baksa khlaiwi hamkrai khlainani nangnai hwnwi sakha Tiprasa hamkrai montri. Rwng swrwngnai swrwngnaijwkrokno kaham rwng rwna bagwi rwng phwrwngnai phwrwngnaijwkrok prosason khobwi buma bupha songrokbo saktharnani belai kheno nangkugo. Tiprasa kami bising bwsang rogo rwngnok hostel rok kwbang khlaijakha hinkhe rwngni hamkrai wngnai tei abai baksa rwng swrwngnai chwrairokbo swkangwi thangwi mannai. Chwrairok swkangwi mankheno hastenibo hamkrai wngnai hwnwi sakha Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Tini guruttopurno kaisa meeting dakokjakha ani office chamber o. Joto school ni, ashram school tei 12ta Eklavya school ni, total 16ta school ni joto principal rok sokpaikha, tei ani member secretary tongo, ani chamber o tini achukha. Se mainly je borti ni issue, borti ni dui ek din ni bisingo no joto borti prokriya ses khainai, joto class no borti prokriya ses khainai, tei soita school, jemon Hejamara, Mandai, Monu, Samonu, Ompi, total soita school tei kwtal chalu khainai tei sapta 10 din bisingo chalu khainai mo. O school o bo cherairokno borti khaijaknai. Total age 12ta school chalu wngkha, tabuk tei soita, 18ta, tei baki tinta school. Tei bisani bisingono mobo chalu khaijaknai, totally 21ta school. Hwnkhe chini cherai khwnairok borti khainai, koyek dinni bisingono borti prokriya cholinai. Chini naharmung, chini cherairokni bagwi, chini Tiprasa kwrwi bororok jara porirwi maya school o, kaham school o porinani bagwino o tinini guruttopurno boithak khaijakha, guruttopurno meeting khaijakha, koyek dinni bisingono mo chwng jotono complete khainai. Hambai. Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai, norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayuk mayuk kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwi rok jekunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai bo phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo, chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.